Hnub no ces kuv hau cov plab nyuj no kuv twb coj pes hau ib tom los na, ces kuv muab zawv ntsev thawj tom, ces rov qab muab tsaug dej. Ces tom thib ob ces kuv muab zawv roj na. Zawv no kom cov ua no kom nws huv huv na yom, huv huv. Ces tam sim no yog tias leej twg xav kom hlais tau cov nqaij nyuj li no es nyiam nyiam li ntawm no no ces nej mus saib thiab kuv hlais li cas na, cov no mas nyiam nyiam xwb os. Ces cov plab nyuj kuv kuj tsaug huv huv cia no thiab. Ces nej xav kom nyiam ces nej paub tias no kuv tsoo ces khov mus nkaus pob zeb xwb na yom, ces cov nqaij no tseem khov khov nab kob, ces koj thiaj hlais tau cov nqaij nyuj nyiam nyiam li ntawm no na. Koj coj mus xyaw fawm los thiaj li qab yom, thiaj li ntxim qab thiab thiaj li siav sai thiab. Koj xav ua cov nqaij nyuj uas liab liab na los nws nyiam nyiam no ces nws noj tau qab qab na. Me nyuam yaus los yeej noj tau thiab na yom, koj muaj nyiam nyiam no. Ok, tam sim peb ho hlais plab nyuj na. Kuv muab hlais no tag ib pliag kuv yuav coj pes hau dua ib lwm mas kuv mam coj los tsaug huv huv ib tom dej ntxiv thiab na. Es kuv coj pes ua dab tsi kuv mam coj pes xyaw na yom. Ces tam sim no kuv rau ib co dej npau npau no ces kuv yuav muab qho me aiv coj pes hau ua kua rau kuv tus tub noj su na. Qhov no lam rau tej no kom nws qab kua yom, ces kuv muab cov npua no npo tawm. Npau npau ntxim qab heev li. Ces tam sim no kuv kuj ncho qho peb nua, kuv ncho peb nua tsis los li. Kuv ncho tau peb lub peb nua poob dawb dawb li nej pom no xwb, ces yuav no xwb. Kom nws qab kua ces kuj muaj ib lub hauv paus do liab xyaw rau hauv thiab cov niag kav zaub txhwb rau kom nws qab qab yom. Li no xwb mas ntsej mov qab kawg nkaus na, kuv tub kam noj tag ob tais mov diam os. Ces kuv cov plab nyuj ces kuv twb hlais tau li no. Ces kuv muab ntse tau tais mov na, ntxim qab na, ces kuv los pub kuv tus tub noj lauj. Tam sim no ces twb ib moos kheeb lawm, tshaib plab kawg nkaus li. Li ntawd xwb, sib ntsib dua, ua tsaug cov phooj ywg los saib thiab los pab share thiab los follow kuv nawb.